Азербайджан халӑхне пӗтӗҫтерекен уяв Шупашкарта Туслӑх ҫуртӗнче иртрӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе туслӑ ҫӗршывӑн кунне ҫулсерен ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Ильшан Шайфиев хӑй халӑхӗн юратнӑ апат-ҫимӗҫне пурне те тутанса пӑхма сӗнет. Плова ахальтен мар патша апачӗ тенӗ. Унсӑр пуҫне долма, ляванги, чута. Халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче вырнаҫнӑ сӗтелсем туллиех. Хӑнасене тутлӑ та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫпе сӑйлаҫҫӗ кунта. Пӗрре курнӑ ҫынна чыслӑн тахҫантанпа кӗтнӗ евӗр пӑхаҫҫӗ. Ҫакна азербайджансен уявӗнче эпир те курса ӗнентӗмӗр. Илемлӗ кӗвӗпе хаваслӑ юрӑ-ташӑ пурин кӑмӑл-туйӑмне те ҫӗклерӗ. Азербайджан халӑхӗ тараватлӑхӗпе палӑрса тӑрать. Тус-тӑванла хутшӑну ӗмӗр тӑршшӗпех пырать вӗсен. Чӑвашсемпе те ҫапла килӗштерсе шӑкӑл-шӑкӑл пурӑнаҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе те, ытти халӑх ҫыннисемпе те. Чӑваш Енре вӗсен те пирӗн обществи пур, общини пур, пӗрлешӗвӗ. Вӗсем те ҫавӑн пек тӗлпулусем ирттерсе эпир уявлатпӑр, палӑртатпӑр, вӗсен культурине, йӑли-йӗркине куратпӑр, мӗнле вӗсем хӑйсене тыткаланине апат-ҫимӗҫӗнчен, культура енчен, йӑла-йӗрке енчен. Паян те шӑпах та ҫав Азербайджан культура, республика вӗсен кунӗнче 100 ҫул ытла паллӑ тӑваҫҫӗ ӑна. Ҫакӑн пек савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Туслӑх ҫуртӗнче эпир савӑнса вӗсемпе пӗрле пур халӑха пуҫтарса ҫакӑн пек уява паллӑ тума яланах хатӗр.